učenica 8. razreda osnovne škole Dragiša Luković Španac, Marija Pavlović. Nema veze. Ljubičasti svitac, Dobrica Jerić. Na početku duge ceste, negde oko 13. bele breze, ko krunice ljubičice, što krije bledo lice, leptira lutavice. Iza niza od 13 brežuljaka, gde Snežana uspavljuje svojih 7 patuljaka. Kad ti lasta san prelasti, plane jedan svitac nežni, plane jedan svitac brižni, plane jedan neizbežni, plane jedan nedostižni svitac tajni, ljubičasti. Taj svitac već pušta zrake na dečaka koji krišom protrčuje šumarkom tražeći leptira. Taj svitac se sve češće javlja devojčici što je snila da je njena bluza plavlja od nebeskog svoda. Taj svitac će jednom doći u tvoju dušu čistu, ljubičast, kao neki oči što te prati po detinjstvu. Ali ti nemoj da ga čekaš u bašti kad sunce izađe, već poteci pored reka da ga sretneš, da ga nađeš. Ko nađe tog tajnog ljubičastog svica, bit će kao ljubičice. Budit će se ljubičasto i gledat će ljubičasto. I bit će mu ljubičasto oko srca i u duši. Čas gruba, čas snježan i mio, bit će kao da je pio ljubičasto vino kiša. I više, bit će sve što je snio i krio i još više. Bit će kakav nikad nije bio. I još više, bit će, zašto kriti, kakav možda više nikada neće biti. Još ti ovo nisam rekla. Taj svitac je podaleko od buba i skakavca. On se nalazi u srcu neko, zaključeno sa 13 katanaca. Kada nađeš to srce, kaži ljubičice, kaži trava, kaži zrnce raži, kaži brdo, kaži glava, kaži sunce, kaži voće, kaži šta ti srce hoće. Ili ćuti i osluškuj kako teku dan, sati i minuti u veliku brzu reku. Samo nemoj reći laži, jer onda sve iznevaži. I trava, i ono zrnce raži, i ona glava, brdo, sunce, voće, ma govori šta god hoćeš. Neće ti se odazvati svitac tajni, ljubičasti, što u zlatnom cvetu spava. Jer